Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ ашҭа иахьа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа иҭәуп. Ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа, ар рымаҭәала еилаҳәаны рықәгыларақәа ирзыԥшуп. Избанзар, араҟоуп иахьа иахьымҩаԥысуа аицлабра иреиӷьу акомандаҟаҵаҩ иалхразы. Аус мҩаԥгатә иалахәуп аклассқәа зегьы, аха аконкурс ахаҭа аҩбатәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа аҵаҩцәа. Дара гәыԥ-гәыԥла ишоуп, ахәыҷқәа реилаҳәашьа, урҭ рашәаҳәашьа, ииашаны акомандақәа рыҟаҵашьа уҳәа рыла еицлабуеит, урҭ ахәшьара рырҭоит ажиури. Апрограмма еиҿкаауп актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа, нас раԥхьа иқәгылоит актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа, урҭ нас ирыхәҭоу ахәшьара нарыҭаны, нас анаҩс дара рышьҭахь, нас ахәбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа, нас иахьынӡазыҟаҵо ҳдырбарц азын абас ишьақәгылоуп. Ахәшьарагьы азҭо, нас иааԥхьара рыман ҳҭаацәа, нас архәҭа амаҵзура знапы алаку. Иаҳараӡак абаҩрҵәыра арҵаҩцәа, нас ҭакԥхықәрас ирыман, ирылаҳәан ҩымз ҵуеит ираҳәеижьҭеи, нас рурок аҿы аамҭа зыԥҵәаны, иара абригьы нас иазыҟарҵартә еиԥш абас ираҳәан, иазыҟазҵазгьы дара роуп. Ари апатриоттә ааӡара ахәыҷқәа ирылаҳааӡарц, иаҳараӡак аԥсадгьыл агәыбылра ркыртә еиԥш, бзиа ирбалартә еиԥш, нас ари аҩыза аус мҩаԥгатәқәа есымшагьы имҩаԥгалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу акәымкәа, апатриоттә ааӡара нас иаҵанакуа аҩыза апрограммақәа есымшагьы имҩаԥгалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Апрограмма ишарбаз еиԥш, раԥхьаӡа еицлабуан аиҵбыратәи аклассқәа рҵаҩцәа. Ахәыҷқәа шьаҿеиқәшәала ркомандаҟаҵаҩ идҵақәа нарыгӡон, иубарҭан азыҟаҵара бзиа шрымаз. Направо! Кругом! Налево! Направо! Анаҩс рдыррақәа раарԥшразы алшара рыҭан аиҳабыратәи аклассқәа. Аҽазыҟаҵара ҳәа имҩаԥаҳгон ашәаҳәарақәа, акәашарақәа зегьы, ахәыҷқәа ҳаизганы рҵаҩцәа абри зегь хәыцны ҳара ҳашәақәа ҳаҩуан, иаҳхәыцуан зегьы, иаҳҳәон, ҽазаҳҵеит ибзианы, иахьа ҳашкол ахьӡ ҭаҳгарц азыҳәан аҽазыҟаҵара ҳаҿын. Са сзыҳәан иаҳа иуадаҩын абри ашәаҳәарақәа рҿы ҽаназаҳҵоз ауаа рахь ацәырҵра, хәыҷык аԥхашьара ҳалоуп ҳазегьы, убри азыҳәан хәыҷык ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын абри. Ҳара абра иахьа еидтәалоу зегьы дҳарбарц ҳҭахуп, абри аус шадаҳулаз. Ицәгьан, аха уи ҳара иаҳдыруан ари аҵакы шамаз изыҳәаны, ҳаидкыланы иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп усгьы сҩызцәа, дара даараӡа џьабаа ду адкыланы, иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ҳарҵаҩцәа, урҭ даара аус напы рыдкыланы ицәгьан, аха иаҳзалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Бара хаҭала иахьа идбырбои? Идҳарбоит амаршировка шымҩаԥаҳго, акәашара аганахьала схы аласырхәуеит. Иарбан кәашароу? Аԥсуа кәашара. Бара ус акәашарахь бныҟәома? Ааи. Шаҟа шықәса ҵуеи? 11 шықәса. Иара убас, Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҟны алаҵарамза 12 рзы имҩаԥысуеит «Ԥсра зқәым аполк». Уи иалахәу шьапыла Ахьӡ-аԥша апарк аҟынӡа ицоит. Ари аныҟәара рхы аладырхәырц рылшоит изҭаху зегьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.